Me está acabando de llegar. Mira lo que está cayendo aquí dentro. ¿Tú te crees que esto? Me voy cagándole. Estamos aquí en Málaga otra vez y hay mucha lluvia. Son las 10 de la mañana. ¡Ah! Son las 10 de la mañana. Estamos muy preocupados. Por favor. No puede ser, tío. Ay, Dios mío, me muero. Ay, que el coche no anda. ¿Quién dijo miedo? Mira, la llegada de la T2. Málaga, macho. Mira, hasta las rodillas. ¡Wow! Brutal, brutal. El Corte Inglés. Mira, compañero. ¿Qué es esto? Me está acabando de llegar el mensaje de alerta de la Protección Civil del tema del alerta rojo. A ver, quitarte de en medio. Mira lo que está cayendo aquí dentro. ¿Tú te crees que esto?
Me voy cagando leche de aquí, vaya. Madre mía, se ha desbordado. Se ha desbordado el barranco. Yo tampoco. Mira los troncos. Es impresionante. El muro. La playa, el agua está espesa de cañas que tiene. Trabajadores del Mercadona, mira, aquí se han quedado pillados. Mira. No sé, no pasa. ¿Qué? Hola. Ay. للمزيد تابعوا فيديوهات مجلة لالا العروسة الحصرية. مجلة لالا العروسة، أخبار حصرية بجودة عالية. لا تنسوا الاشتراك في القناة للمزيد من الأخبار.